Bokajan Police Station angkang Mura Kordoi Guri arong along kedamtang Jakhong niphai 25 arni adap porphai 9 malom sining amik kero ajok bang kethom atum ahiring tangrak areng ahu sonanglo. Bangso aphuthak birta kelongdun atengke jirpipi bang kethom atum hidi along sok chili kiphubom ahut menmen sining pen kangder pen ajok cheter mate sining ame keklo ahut kerodun klok ajok adim along amat inut apran dam nangjuilo lapen banghini abangke areng ahu sodun nanglo. Apran kedamjui abangpi lake Ripamsi Marak arta ningkan 12 lapen banghini abangke areng ahu sodun nanglo. Areng ahu keso banghini atum aphan tongsekot pen Balipathar MPHC along keso paklang damlo. Bonta inut abangke achethe avedetlo pusi doctor atum pen pachini ponlo. Lapen banghini atum aphan non amat keso langpon bomlang. Halapu Bokajan MAC Madhurya Dhekial Phukan pen birta arjulongsi ahem humri damlo lapen kemesen keso kelangponji aphan penap mate Jakhong niphai 28 arnisi keso kelang ahem along an ponthupo pusi pachini ponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.